chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ ve co yiˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ, nawˬ geh lo hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ, chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ piˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ g'euˆ chi htaꞈ teˇ g'aˇ le g'a mawˬ piˇ. Nawˬ awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ piˇ. sha chehˇ-aw laˇ? Teˇ shawˉ le le ngaˬ hui awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo beuˆ peu laˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ laˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn 30 lawn teˇ lawn lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 67, ka nehˉ 2 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Oˇ hk'e te ve k'o, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ peˬ la pa la ve hk'aˇ suh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi kaꞈ chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, teˇ kaˬ le le leuˉ leh bvuhˬ k'ai biˇ k'ai tuˬ awˬ pon teˇ geh pawˇ daꞈ leh kanˉ te ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ tuˬ, kanˉ te tuˬ, Yeˍsuˆ tawˇ piˇ laˇ ve, tcuh laˇ ve kanˉ chi lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ heˆ k'o, chaw hpu maˇ heˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ pon ceh piˇ laˇ ve maˇ heˆ awˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ leh tcuh laˇ taˍ ve kanˉ chi htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh te k'ai chehˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw nyiˇ moˍ hk'e cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ teˇ moˍ lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, miˬguiˬ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ chi hk'e nyiˇ moˍ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, miˬguiˬ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'oˆ k'o, miˬguiˬ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ chi awˬ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ceh G'uiˬsha kanˉ te ve yoˬ. Chaw chi hk'e teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ awˬ bon g'a tuˬ dawˇ nyi leh g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tuˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ, chi hk'e oˇ hk'e G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ceh maˇ awˬ ve chaw yawˇ hui bon lawˬ gaˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ awˬ ve chi awˬ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'ai gaˇ puiˉ leh, oˇ hk'e kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ hk'aˇ gu kuiˬ leh te k'ai kuiˬ awˬ hpawˇ lo k'o hk'e, chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ g'a mawˬ. K'oˆ gaˇ ve chi awˬ hpawnˬ daꞈ jehˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chi lehˬ, oˇ hk'e kuiˬ awˬ lawn k'o, awˬ hpfu g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ cawˬ, yawˇ awˬ pon mehꞈ kuiˬ cawˬ ve pa taw yawˇ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, kanˉ hk'aˇ gu leh tawˆ k'ai kuiˬ peuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'ai leh maˇ ca jehˬ daꞈ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ leh yawˇ dawˇ law ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve aꞈ kehˉ, a shu yawˇ dawˇ law ve, a shu yawˇ te gaˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, hk'aˬ hk'e ve chaw htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui lehˬ G'uiˬsha ha k'aˉ leh hk'e leˇ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ te ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha yuˬ yehˇ laˇ leh tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh kanˉ te ve chaw hui htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ geh teˇ ceuˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha lehˬ teˇ shawˉ le le teˇ nyi le le yawˇ hui ve a shaꞈ htaꞈ yehˇ leh, kanˉ awˬ suhˉ awˬ suhˉ te tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ g'aꞈ ca ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ le? Maˇ heˆ leh, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chi awˬ, a shu yawˇ awˬ pon chehˇ sha cawˬ sha cawˬ tuˬ, ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a tuˬ, maˇ naˍ maˇ gawˬ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ leuˉ leh g'a maˇ tuˬ, hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ la tuˬ awˬ pon ceh, nawˬ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai chehˇ ve chaw laˇ? Maˇ heˆ leh awˬ nawˬ G'uiˬsha kanˉ te ve chi kaꞈ hpu g'a tuˬ, ha pa hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon ceh nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve laˇ. Chi hk'e ve law k'o, miˬguiˬ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon te tcuh laˇ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve, awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh kanˉ ho te tcuh laˇ ve chi lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh, chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh kanˉ te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ leh te tcuh laˇ ve kanˉ chi aꞈ kehˉ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve, uiˍ ve, daꞈ ve, ha lehˬ tuˬ cawˬ ve leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve kanˉ awˬ nu ve kanˉ maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve kanˉ chi lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve kanˉ hpehꞈ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi awˬ co co taiˍ taiˍ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Hpeuꞈ maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ nyi leh, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, tawˇ hkawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'aw maˇ g'a ve chaw awˬ moˍ lonˉ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇhanˬ yawˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yoˇhanˬ yawˇ g'a mawˬ ve shaˉ hkiˆ chi awˬ hk'e, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le, g'aw maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ, chi lehˬ awˬ leh meuˇ biˇ la tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ lonˉ chaw yaˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ tawˇ piˇ leh nawˬ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'aw k'ai ve Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 16 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo k'ai leh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ha lehˬ ve bon hkawˇ ca maˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ tawˇ piˇ leh ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi leh a yiˇ yuˬ leh awˬ vuiˬ yuˬ leh gu cawˇ te cawˇ ve kanˉ lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui gu cawˇ te cawˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ, haˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ, kaˇ teˇ hpaˍ cawˬ, caꞈ poˍ teˇ hpaˍ cawˬ, huiˉ sha hpawˇ teˇ hpaˍ cawˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ chi bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi htaꞈ yuˬ leh awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi caꞈ poˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hawˉ awˬ na mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi k'ai awˬ hk'aw lo kaꞈ mehˆ teˇ mehꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ leh k'awꞈ la kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le ngaˬ hui k'ai sha laˬ sha leh vaiˇ jaˇ, miˬguiˬ chi kaꞈ i jaˇ-oˬ ve hk'e hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai biˇ k'ai tuˬ nawˬ ngaˬ hui te ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ caˉ daꞈ chehˇ ve, tawˇ yaw daꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, caꞈ hk'eu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'eu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ lo uiˍ la mvuh la leh vaiˇ jaˇ-oˬ. Hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw daꞈ gaˇ kaꞈ, mehˆ teˇ mehꞈ awˬ hk'aw ceh nawˬ ve laꞈ naw meuˇ ceh juˆ kaꞈ tawˇ yaw daꞈ leh caˉ daꞈ k'oˆ daꞈ g'a ve yoˬ. Chaw yaˇ ve laꞈ sheh teˇ maˬ awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e ceh hpehꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ mvuhˇ leh miˬ leh chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le gaˬ tuˬ awˬ pon chi awˬ, yaꞈ nyi nga-e jaˇ-oˬ, vaiˇ jaˇ-oˬ. Awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ-oˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ cawˇ-oˬ tehꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ uiˍ la ve htawˇ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te law. Maˇ te ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, k'ai tuˬ ve hpu maˇ cawˬ, k'ai maˇ gaˬ ve pa taw maˇ heˆ. Yawˇ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te tuˬ awˬ pon dawˇ nyi ve kaꞈ maˇ cawˬ, te tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ gu, maˇ te ve pa taw leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ ve a g'a-oˬ leh G'uiˬsha miˇ awˬ gaˬ k'o taˍ-oˬ ne, shu hk'aˇ shu hk'aˬ hk'e hpehꞈ g'a hk'e ceh yoˬ ne tehꞈ dawˇ leh, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, jo chehˇ mui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ ve Hkriꞈ yaˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve htaꞈ baˬ taˉ leh, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 14 kaˇ nehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'a shuˍ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo chaw mawˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Pawˇluꞈ shaˍ tiꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi lehˬ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ hui juˇ k'ai cawˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve hkui piˍ teˇ piˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve chi awˬ, nawˬ hui dawˇ ve te ve teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ ehˉ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ teˇ geh leˬ guiˇ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ, shu mawˇ kaꞈ yawˇ ve mawˇ tiˉ hpehꞈ gaˇ ve, yawˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn k'o, shu a ciˉ kaꞈ maˇ g'a htawˇ ve, hiˉ yuˬ lu yuˬ dawˇ daꞈ yaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ hpehꞈ ve chaw hui awˬ hk'aw lo maˇ maˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ ve a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, yaˇ ehˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ mehˉ k'ai i k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 4 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ, shu htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ dawˇ nyi-oˆ tehꞈ tawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ngaˬ hui chaw mawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ cawˬ la tuˬ chi awˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te maˇ g'a taˍ. Haˍ jaˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ to cuˇ caˇ leh te ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga laˇ htaˇ, shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la g'a ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ yaˇ hui ve nyi ma htaꞈ g'a taˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lo laˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a tawˍ leh, nawˬ htaꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ k'aw hpaw maˍ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ ca leh, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te cawˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 ka nehˉ 33 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ awˬ to awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ngaˬ maˇ ca leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ aꞈ kehˉ, shu ve co ha hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh ca puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ ceh dawˇ nyi leh te ve aꞈ kehˉ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon dawˇ nyi leh te ve nyi ma htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te dawˆ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha chi awˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ pon ceh ve G'uiˬsha maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ mvuhˇmiˬ le le ve G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ leh, yawˇ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, Laˇ hoˍ, tawˍ kaw, aˉ vaˬ, kaˇ laˇ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ haꞈ jaˇ leh, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ law leh heuˆ gaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu teˇ tawn k'awꞈ nyi sheˍ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17, ka naˉ 26 te leh 27 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Yawˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo chehˇ tuˬ, chaw teˇ ceuˬ le le htaꞈ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ceh te hpanˍ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui awˬ pon fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ yanˇ maˇ k'oˆ, yawˇ hui chehˇ tuˬ ve miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ gu taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui yawˇ htaꞈ ca ve awˬ hk'aw lo ca shoˆ nyi leh g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'aˬ ti chi ti hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve chi awˬ, G'uiˬ hk'aˇ yawˇ chehˇ gaˇ leh chehˇ ve maˇ heˆ lawˬ. G'uiˬsha yawˇ chehˇ tcuh gaˇ leh yawˇ hpehꞈ tcuh gaˇ leh yawˇ cawˬ tcuh hpehꞈ tcuh ve pehˬ piˇ a ve tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ k'oˆ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui te chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi lehˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le, mvuhˇmiˬ teˇ peˆ le le, chaw teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ ve hk'aˆ nawˬ ve chehˇ kuiˬ aꞈ ceh nawˬ taˇ nyi. Miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le ha lehˬ bon hkawˇ chi biˇ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ hui nyi leh gu ve awˬ hk'aw te cawˇ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngeh chaweh g'a k'oˆ ve law k'o, ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ hk'aˆ hk'aw ceh ve kanˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ teˇ shiˍ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a te tuˬ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ naꞈ leh, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve lehˬ, nawˬ hui geh gaˬ la peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la leh uiˍ la chehˇ ve hk'e, nawˬ hui g'a kaˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na g'a shiˍ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, nawˬ hui awˬ hk'aw lo htawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la uiˍ la chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon hpehꞈ ve awˬ shiˍ awˬ nu chi teˇ hpaˍ nawꞈ la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ teꞈ chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la g'a tuˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ te g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˍ piˇ ve, ngaˬ hui haꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a leh, tawˍ laˇ g'a ve htawˇ, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ tawˍ maˇ g'a. Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Lawꞈ loˬ, lawˬ ve k'o, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ leh, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ngaˬ nawˬ ve hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ka tiꞈ tawˇ hkawˇ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ piˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ pon bon lawˬ piˇ cawˇ le k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'aoˍ maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma yehˬ miˉ hpaw la tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ tehꞈ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 3 awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍ ve chaw teˇ hpaˍ hui ve nyi ma haꞈ haˉ cawˬ la tuˬ awˬ pon htawˇ bon lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 ka naˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon nyi ma tu la haꞈ haˉ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 17 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ chi leuˉ leh leuˉ leh bvuhˬ k'ai vaˇ-e tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ maˇ peu laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ-oˆ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9 ka naˉ 38 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, bon lawˬ piˇ ve awˬ hk'aw miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ha lehˬ ve bon hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te hpehꞈ te g'a ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to tawˆ k'ai leh shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ ve maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ biˇ la tuˬ awˬ pon ca maˍ ve maˇ k'oˆ, nawˬ ngaˬ hui geh cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, ha lehˬ ve bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ te ve kanˉ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ cawˇ le k'oˆ k'o, shehˆ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, chi beuꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, co co taiˍ taiˍ awˬ pon ngaˬ hui leuˉ leh dawˇ nyi cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ teˇ hkui teˇ yanˇ ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ ca leh, uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh leuˉ leh dawˇ nyi cawˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve maˇ heˆ. Mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ve yoˬ. Mawˬ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ hkui tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, mehˆ shiˍ mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ ve awˬ ceuˬ, luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ leuˉ leh uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ le. Mehˆ shiˍ mawˬ ve awˬ ceuˬ, teˇ hkui teˇ yanˇ baˬ taˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh ngaˬ hui g'aꞈ ca chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkeuꞈ tcuhˉ leh g'aꞈ ca ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Liꞈ hpu Luˉkaꞈ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 16 kaˉ nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ, awˬ chawˇ htaꞈ g'a tuˬ oˇ ve htaꞈ yehˇ-oˆ. Hpu shi mawˇ jeˬ oˇ ve teˇ hpaˍ peuˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui nawˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui geh g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ leh, shu ve co ha g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo shaw hpoˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh nyi sheˍ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 6 kaˉ nehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na yeˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ vawˆ taˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaw hpoˆ taˍ-oꞈ tehꞈ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ laˇ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve maˇ k'oˆ, shu ve co ha g'a tuˬ awˬ pon taˇ piˇ loˍ piˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon ngaˬ hui te ve daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ lehˬ, co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve kanˉ awˬ pon te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'awˬ hk'aˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ ve awˬ hk'aw te ve chaw htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ maˇ maˇ G'uiˬsha tcuh ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e oˇ hk'e ca te hk'awˇ awˉ leh g'awˬ hk'aˆ ve hk'a biˇ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ, Oˇ, ngaˬ Liꞈ hpu maˇ henˇ jaw, liꞈ maˇ shiˍ ve pa taw ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ chi htaꞈ ngaˬ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Leh chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ, Ngaˬ hk'e a shaꞈ mawˇ jaˇ peuˬ leh teˇ kaꞈ g'aꞈ k'ai maˇ ga-o ve pa taw leh awˬ, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ awˉ leh hk'aˇ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ, Ngaˬ yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve pa taw leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ chi htaꞈ ngaˬ te maˇ g'a, te maˇ puiˉ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e oˇ hk'e ca te awˉ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te leh, chi hk'e oˇ hk'e ca te awˉ ve kanˉ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ maˇ g'a ve, maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ taˍ pehˆ ve maˇ yawˆ maˇ yaꞈ te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ maˇ te puiˉ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yaˇ maˇ paw puiˉ-oˬ ve mawˇ jaˇ-oˬ ve saˍ laˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la piˇ g'a ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 7 leh 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ htaˇ, yaˇ paˍ ehˉ hpehꞈ ve Yeˍraˍmiˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Nawˬ a shaꞈ i chehˇ sheˍ tehꞈ taˇ k'oˆ. Ngaˬ k'ai peu laˇ ve chaw hui geh k'ai leh, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ hui htaꞈ ca k'oˆ piˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ taˇ kawˆ. Ngaˬ nawˬ geh chehˇ taˍ leh, nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha yehˇ maˇ g'a ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hui chaw mawˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yuˬ yehˇ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 ka nehˉ 35 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Hk'aˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ pon leh ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ shonˇ ve k'o, yawˇ a shaꞈ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh, shu awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu a shaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui ha hk'aˇ suh g'aꞈ naˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve hk'e, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ g'aꞈ mi ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hui htaꞈ awˬ g'aˇ hk'e ceh piˇ daꞈ ve yoˬ. maˇ luˬ tuˬ ngaˬ hk'awꞈ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hk'oˆ cawˬ zuhˇ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh, g'a hteꞈ coˇ caˇ ve hk'awꞈ teˇ haˉ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hkuˇ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ, cawˇ ve kanˉ hk'aw, yawˇ ve kanˉ pon, awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ te a yoˬ. Jawˇmawˇ, nawˬ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ awˬ to chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ tuˬ ngaˬ hk'awꞈ cawˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ kawˆ tuˬ ve maˇ cawˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hk'oˆ cawˬ zuhˇ chehˇ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh, g'a hteꞈ coˇ caˇ ve hk'awꞈ teˇ haˉ ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hkuˇ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ, cawˇ ve kanˉ hk'aw, yawˇ ve kanˉ pon, awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ te a yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon ha lehˬ tuˬ uiˍ jaˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hkuˇ taˍ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve bon yonˍ dawˇ nawˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ chehˇ ve ve lawˇ ve, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ htawˇ, Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ, cawˇ ve kanˉ hk'aw, yawˇ ve kanˉ pon, awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ te a yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve teˇ nyi taˍ leh, ngaˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ laˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ ceuˬ le ngaˬ maˇ dawˇ law. Yeˍsuˆ htaꞈ teˇ chi nyi leh juˇ k'ai tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ ngaˬ htaꞈ g'awˇ yuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a vaˇ leh nawˬ htaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ pon te ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ, ngaˬ htaꞈ g'awˇ yuˬ sheˍ yuˬ laˇ. Ngaˬ k'ai kuiˬ ha kuiˬ cawˬ maˇ le. Ngaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw teˇ nyi le nawˬ shehˆ k'ai laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ g'a maˇ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ g'a maˇ leh nawˬ htaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ pon te ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ g'a maˇ leh nawˬ htaꞈ puiˉ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ awˬ to nyi ma ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ nawˬ pon te ngaˬ htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ nawˬ pon te ngaˬ htaꞈ